Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah walhamdulillah summal hamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Waqfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Amma ba'd. Saudara-saudariku jamaah Iwamid On Air tercinta yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagi yang penuh berkah dengan lautan syukur kepada Allah Azza wa Jalla senantiasa kita curahkan, dan sholawat serta salam yang terkhusus untuk baginda Nabi Muhammad senantiasa kita ucapkan dengan mengucap Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bersyukur karena pagi hari ini kita bisa berjumpa kembali dalam kajian kitab Arba'in Nawawi yang membahas tentang 40 hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang sangat berguna bagi kehidupan kita sehari-hari. Namun sebelum pagi hari ini kita kaji hadisnya satu persatu, kita membaca suratul Fatihah bersama-sama dengan niat semoga guru-guru kita, orang tua dan orang-orang tercinta kita, kepengurusan Majelis Taklim Iwamid On Air tercinta kita, dari yang pertama sampai hari ini, semoga semuanya oleh Allah diberikan selalu barakah fitini wa dunya wal akhirah. Ala hadihi niyah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Baik jamaah semuanya, saudara-saudariku dimanapun Anda berada, rahimakumullah. Mari kita kaji kitab Al-Arba'in An-Nawawi. Yang punya kitabnya silahkan dibuka di hadis yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Al-hadisul awal utawi iki iku hadis kang pertama. An amiril mukminin saking amire piro-piro wong iman kabeh, Abu Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu anhu oleh ngendika sinten Umar, sami tu midanget sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu halih ngendika sinten Kanjeng Nabi, innamal a'malu angin pestine utawi sae piro-piro amal iku binniyati kelawan piro-piro niat. Wa innamal likullin lan angin pestine iku kedue saben-saben wong suwiji iku limriin maring saben-saben wong suwiji ma utawi apa-apa nawa kang niat sapa kulumriin. Faman mongko utawi sapa-sapane wong iku kanat ana apa hijratuhu hijrahe man iku ilallahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa hijratuhu mongko utawi
hijrah iman iku ilallahi dan pasrahake maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Wa man lan utawi sapane wong iku kanat ana apa hijratuhu hijrah iman iku lidunya mung krana golek donya. Yusibuha kang ngenani sapa man ing donya awi mraatin utawa amung golek wong wadon utawa pasangan yang kihuha kang nikah sapa man ing imro'ah. Wa hijratuhu mongko utawi hijrah iman iku ilama maring perkara hajaro kang hijrah sapa man ilaihi maring ma. Diceritakan dari Amirul Mukminin Abu Hafs, nama aslinya dan nama julukan kondangnya adalah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau adalah sahabatnya Rasulullah sekaligus menjadi mertuanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya sahnya amal itu tergantung dari niat. Dan sesungguhnya seseorang akan mendapatkan sesuatu dari apa yang diniatkannya. Barang siapa yang niat hijrahnya untuk Allah dan Rasul, maka dia juga akan mendapatkan pahala dari Allah dan kecintaan dari Rasulullah. Dan barang siapa yang hijrahnya hanya untuk mencari dunia atau untuk mencari pasangan yang untuk dinikahinya, maka pahala hijrahnya sesuai dengan apa yang ia niatkan. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Imam al-Muhaddisina pira-pira imam kang riwayatake hadis. Abu Abdillah nggih menika Abu Abdillah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardisbah al-Bukhari, Imam Bukhari, wa Abul Husain Muslim bin Hujjaj bin Muslim al-Kushairi an-Naisaburi fi sahihaihima ing dalam hadis sahih lorone Imam Bukhari Muslim. Lalada ini inggih menika ulama luru humakang utawi karone iku ashahul kutubi luweh sahih pira-pira kitab hadis al musannafati kang den karang, kang den tulis, kang den anggit, kang den cetak. Jamaah Iwamid on Air yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah. Dalan nuduhake apa hadisu hadis ala anan niyata ing ngatasi temen setuhune niat. Iku mi'yarun dadi ukuran litashihil a'mali maring sae pira-pira amal. Hadis yang kita bahas pagi hari ini, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa fa man kanat hijratuhu ilallahi wa rasuli fa hijratuhu ilallahi wa rasuli. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin liyankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilai. Hadis ini menunjukkan atas bahwasannya niat itu menjadi ukuran sahnya suatu amal. Menjadi tolak ukur mi'yar. Mi'yar itu kalau basa Tulungagunge jenenge meteran. Meteran itu lek bocah sekolah jenenge garisan, penggaris, mi'yar, ukuran, tolak ukur. Tolak ukurnya amal, tolak ukurnya apa yang kita lakukan itu tergantung dari niatnya. Fahaitsu soluhat mongko semangsane bagus, mongko sekirane bagus apa niatu niat, soluha mongko bagus apa al amalu amal. Kalau niat amal seseorang itu baik, ya, kalau niatnya baik, maka amalnya juga menjadi baik. Kalau orang itu niatnya baik, pasti perbuatannya juga baik. Tidak mungkin ada orang berniat baik, tapi perbuatannya buruk. Nanti saya contohkan nanti. Penjelasan, fahaitsu soluhat an-niyah soluhal amal. Wa haitsu fasadat
fasadal amal. Sekiranya niat seseorang itu baik, maka amalnya pasti baik. Tapi sekiranya niatnya itu jelek, rusak, maka rusak pula amalnya. Sekarang begini. Makanya tidak ada sesuatu yang mengatakan ketika orang melakukan perbuatan buruk kok niatnya baik. Tidak ada. Tidak ada. Saya contohkan. Ada orang jualan minuman memabukkan, menjual arak umpamanya, atau menjual minuman keras umpamanya. Terus Anda membeli minuman keras itu. Perbuatan membeli minuman keras itu perbuatan baik atau perbuatan buruk? Perbuatan buruk kan? Perbuatan maksiat kan? Membeli itu. Nah, terus Anda ngomong, Pak Ustadz, saya membeli minuman memabukkan ini niat saya baik Pak Ustadz. Agar yang jualan dagangannya habis, lalu tidak menjual minuman keras lagi, terus bisa untuk biaya anak istrinya. Nah, ada nggak yang kayak gitu? Maka dari hadis ini dijelaskan, fahaisu soluhat an-niyah soluhal amal. Orang itu kok niatnya baik, pasti amalnya baik. Berarti kalau kita balik, ketika ada orang melakukan amal yang tidak baik, contohnya membeli minuman keras, niatnya baik, tapi kok amalnya buruk, berarti tidak sah dalam niat yang baik itu. Yang terjadi adalah justru niat yang baik menurut dia justru menjadi niat yang buruk karena perbuatannya menyalahi syariat. Saya ulangi lagi, ini kalau tidak paham bisa berabe ini memahami hadis ini. Contohnya gini, saya contohin lagi. Ada orang, ini ojo guyu tak contohnya sing kedua iki syaratnya gak oleh guyu iki. Ngoleh jamaah pamit tak contohnya sing kedua iki guyu ngajine gagal. Ada sepasang suami istri berpisah berpisah bukan berpisah cerai loh ya, berpisah tidak bertemu sudah 1 tahun. Nah, si Pak Ijo datang ke tempatnya si istri tadi. Karena sudah berpisah 1 tahun, si Pak Ijo berniat baik. Apa niatnya? Membantu si istri. Dengan cara bagaimana? Dengan cara selingkuh. Niat baiknya Pak Ijo. Niatnya katanya baik, tapi perbuatannya salah. Niatnya baik, tapi perbuatannya salah. Niatnya kan membantu, tapi perbuatannya salah. Maka niatan yang seperti ini tidak termasuk niat yang baik. Maka di sini dijelaskan, fahaisu saluhat an-niyah saluhal amal. Orang itu kalau niatnya baik, pasti amalnya baik. Berarti dibalik, ketika seseorang berbuat keburukan, pasti niatnya buruk. Nah, jadi niat baik itu hanya dalam lisannya saja. Ucapan itu sing apik, padahal niatnya elek. Jadi baik dan buruknya niatnya seseorang bisa terlihat dari baik dan buruknya perbuatannya seseorang. Bisa dipahami jamaah imamit? Fahaisu fasadat amal. Seseorang itu ketika melakukan perbuatan yang rusak, melakukan amal yang buruk, berarti bisa dipastikan
dan pasti niatnya buruk, walaupun lisannya berkata, saya berbuat seperti ini demi kebaikan. Tidak ada kebaikan yang dibangun dengan keburukan. Tidak ada ibadah yang dibangun dengan kemaksiatan. Tidak akan pernah suci sesuatu yang dibasuh dengan air kencing. Nah, aku ki ngumbah klambi karo banyu uyuh itu tujuan aku pengen nyuceni klambi. Justru malah tidak suci, justru malah akan mengotori. Ini penting diperhatikan. Makanya di hadis Arba'in An-Nawawi ini, hadis innamal a'malu binniyat menjadi topik utama dan pertama yang dibahas. Pertama dan yang paling utama. Menjadi pedoman hidup kita. Setiap perbuatan yang baik menunjukkan niatnya baik, dan setiap perbuatan yang buruk menunjukkan niatnya buruk. Tidak ada keburukan yang diakui dengan niat yang baik, tidak ada. Wa idza wujida lan ari kalane den temu apa al amalu amal. Wa koronat hulan barengi ing amal apa aniyatu niat. Falahu mongko iku kedue amal salah satu ahwalin utawi telung pertingkah. Ketika amal perbuatan itu dibarengi dengan niat, maka terbagi menjadi 3. Wong kuwi lakoni apa ae mesti terbagi menjadi 3 ini. Sudah pasti terbagi menjadi 3 ini. Nah, tergantung siapa yang melakukan. Yang pertama, al-awwalu utawi kang awal iku ayuf ala yen to den lakoni apa zalika mengkono-mengkono awal khaufan krana wedi minallahi saking Allah taala halih moho luhur sapa Allah. Wahada utawi iki awal iku ibadatul abidi, ngibadahi wong kang betul-betul ahli ibadah. Perbuatan amal yang bersamaan dengan niat itu terbagi menjadi 3 bagian. Yang pertama, amal perbuatannya orang yang ahli ibadah. Amal perbuatannya orang yang ahli ibadah pasti dilakukan ayyuf'ala zalika khaufan minallah. Amal perbuatannya orang yang ahli ibadah pasti dia lakukan karena takut kepada Allah atau bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini amal perbuatannya orang yang ahli ibadah. Jenis yang pertama. Jenis yang kedua, wasani utawi kang kaping pindho iku ayuf ala yen to den lakoni apa zalika mengkono-mengkono sani litolabil jannati krana pengin swarga, krana golek swarga, wasawabilan ganjaran. Wahatihi mongko utawi kikisani iku ibadatut tujari, ngibadahe pedagang. Jenis yang kedua, ketika seseorang beribadah hanya mencari surga dan hanya mencari pahala atau bayaran dari ibadahnya, maka jenis ibadah yang kedua ini jenis ibadahnya para pedagang. Jadi dodol golek badi. Kalau yang pertama tadi kan karena takut kepada Allah, itu ibadahnya orang yang betul-betul ahli ibadah. Yang kedua ibadahnya pedagang. Ibadahnya pedagang ini pokoknya apa-apa kudu duwe badi. Pokoknya ibadah ning gone Allah ya kudu oleh swarga, kudu oleh ganjaran. Ono kuwi ibadah pedagang. Jenis yang ketiga, wasalisu tayaping telu iku ayuf ala yen to den lakoni apa zalika mengkono-mengkono salis, den lakoni hayaan krana isin minallahi saking Allah. Hayaan krono isin minallahi saking Allah, wa ta'diyatin lan nekani li hakil ubudiyati maring hae kang bangsa dadi kawula, wa ta'diyatin lan krono nekani li syukri kono syukur. Jenis perbuatan yang disertakan niat yang ketiga adalah dia melakukan apapun
apapun itu karena malu kepada Allah. Malunya gimana? Allah sudah kasih kesehatan, kalau tidak digunakan untuk menjalankan sholat terus mau apa? Allah sudah kasih umur, diberikan kaki sehat, tangan sehat, mata sehat, lisan bisa ngucap, hati sehat, liver sehat, jantung sehat. Masa sholat 5 waktu aja nggak bisa? Apa nggak malu sama Allah? Gajian dikasih, kerjaan dikasih, padahal di luaran sana banyak orang yang tidak punya kerjaan. Gajian dikasih juta-jutaan, padahal di luaran sana banyak orang yang kerja tidak digaji. Masa nggak malu sama Allah, ke Allah nggak dikasih bagian? Padahal di luaran sana banyak orang yang sibuk, tidak sempat untuk ini, tidak sempat untuk itu. Diberikan kesempatan, masa nggak malu kalau tidak hadir di majelis taklim? Orang yang ibadahnya karena malu kepada Allah dan karena mensyukuri apa yang telah diberikan oleh Allah, ini model ibadah yang ketiga, model amal yang ketiga. Wa yarolan ningali sapa man nafsahu ing awak dhewe man ma'adzalika sartane mengkono-mengkono amal mukosiron ing wong kang pepekok. Dan dia melihat dirinya sendiri, menilai dirinya sendiri adalah orang yang ceroboh. Orang yang ceroboh menilai dirinya sendiri itu. Wa yakunulan ono ma'adzalika sertani mengkono-mengkono mukosir apa qalbuhu atine man iku khaifan kang wedi. Lianahu krono teman setuhune man iku layatri ora weruh sapa man halku bila ono to den trimo apa amaluhu amaliman ma'adzalika sartane mengkono-mengkono amal amla utawa ora diterima. Model ibadah yang ketiga, model amal yang ketiga, yaitu amalnya seseorang yang malu kepada Allah karena saking banyaknya nikmat yang diberikan Allah, merasa banyak nikmat yang diberikan Allah. Malu kalau tidak ibadah. Mereka menjalankan sholat karena bentuk syukur kepada Allah, bukan melaksanakan kewajiban, bukan. Ini tingkatan yang paling tinggi ini ya kayak gini. Apa kowe kok sholat? Iki wajib kok. Lara sholat kok aku dosa. Wis derajate sing sak sore titik lah. Ya apa kowe kok sholat? Aku ben entuk ganjaran, lah wingi ibadahe pedagang kuwi. Ya apa awakmu kok sholat? Bah, aku izin ambek pangeran, bro. Mosok gak sholat, aku ngene iki lho wis dikai sehat, sikil sehat, tangan sehat, awak sehat, mosok sholat 5 menit gak kuat aku gak izin, gue lek dikai sikilku cacat no terus piye, gue lek dikai tangane cacat terus piye, aku izin lah ambek pangeran. Ya syukurlah, matur suwun, makane matur suwun aku ibadah. Fahadihi mongko utawi iki salis model amal yang ketiga karena malu kepada Allah atas segala nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita dan karena syukur atas segala nikmat yang Allah anugerahkan, iku ibadatul akhyari, ngibadahi wong pilihan-pilihan kabeh. Wong lek wong istimewa ngibadah ngoten niku, Bu. Ora kok ngibadah krana wedi golek disiksa. Wah aku wedi golek nyemplung neraka piye? Ibadahi sik krana wedi sik urung. Sik cengkek sak tingkatane. Ibadahi sik krana ngarep-ngarep iki iku sik cendhek tingkatane. Tapi lek ngibadahi wis krana syukur, krana sungkan, krana isin, nah iki baru ini ibadatul ahyar, ibadahi wong pilihan. Seperti ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ditanya oleh Aisyah, wa asarolan isaroh sopo Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lama qomat semangsane solat wengi sopo Kanjeng Nabi, lama qolat semangsane nyuwun pirsa lahu maring Kanjeng Nabi sopo Aisyah.
khina qoma semangsane salat wengi sapa Kanjeng Nabi minalaili saking wektu wengi hatta tawarromat hingga abuh apa kodamahu delamaan lorone Kanjeng Nabi. Pada saat suatu malam istri Rasulullah Aisyah bertanya kepada Rasul, wahai Rasulullah, ya Rasulullah, tatakallafa hada, tatakallafa ono to merdi-merdi tuan hada iki salat wengi. Ya Rasulullah, kenapa engkau capek-capek sholat malam padahal waqad ghafara lan teman-teman ngepura sapa Allah Gusti Allah laka maring panjenengan maing dosa taqaddama kang wis biyen apa mah pindam bika saking sedaya dosane panjenengan wa malan barang ta'akhara kang keri apa mah. Kanjeng Rasul, jenengan iku teng napa kok bengi direwangi tangi sholat sampai sikile abuh. Saking suwine, saking akeh rakaat salate, saking suwine le maca Quran. Teng napa kok direwangi capek-capek ngoten niku. Padha karo jamaah Iwamit, sampean kilo ning Taiwan penak-penak nyambut gawe, ngrungokne musik penak kok ngrungokne dangdut ae penak kok. Facebookan ae penak kok nyapo dadak melok ngaji ning Iwamit on air ki lho ya nyapo ngono. Ditakoni ambek dulur-dulure kok gelemen lo lunga ning Taiwan golek duit diadak melok ngaji kok eman ramen pulsane ora eman-eman wektune wong tinggi dugem ae gaya kok nyapo kok kaya ngono kuwi. Rasulullah pernah ditanya oleh Aisyah, wahai Rasul, kenapa engkau capek-capek untuk sholat malam padahal dosa-dosamu semuanya sudah diampuni oleh Allah, dijamin karo Allah. Apa jawabnya Rasul sallallahu alaihi wasallam? Coba perhatikan jawabnya Rasul ini. Qala ngendika sinten Kanjeng Nabi. Hei Aisyah, afala akunu abdan syakura? Wahai Aisyah, afala akunu ana ta ora ana sapa ingsun iku abdan dadi kawula syakuran kang akeh syukure? Wahai Aisyah, apakah aku ini sebaiknya tidak menjadi hamba yang paling banyak bersyukur? Lah aku wis dikei di ngepura dosane. Ayo sing apik aku ki matur suwun to Aisyah. Padha karo jamaah Iwamit on air. Aku ki lho ning Taiwan wis dikei sehat. Digaji sebulan luweh 10 juta. Dibanding nih karo dulur-dulurku sing ning Indonesia sesasi lek urung karuan oleh duit 2 juta. Ge aku dikei 10 juta punjul. Apa aku ki pantes kok ndak syukur? Yo karena aku melok ngaji ning gone Iwamit karena ikut mengaji, ikut majelis. Justru ini bentuk rasa syukur saya kepada Allah Subhanahu wa taala karena sudah diberi kesempatan, diberi kesehatan, diteguhkan iman, dikei gaji sing dhuwur. Masa kok ndak pengin dadi kawula sing syukur? Dijawab andek jamaah Iwamit, kondang tenan jamaah Iwamit on air. Iki baru wong pilihan tenan. Sing takok arek plongo ngono. Karena saya diberikan kesehatan, diberikan gaji tinggi, diberikan kesempatan. Apa sebaiknya saya ini tidak menjadi hamba yang bersyukur? Masa menjadi hamba yang tidak ada syukur-syukurnya, tidak ada terima kasihnya kepada Allah? Nanti kalau dicabut bagaimana? Nanti kalau kerja tidak gajian bagaimana? Nanti kalau gajiannya cuma habis untuk mengobatkan kakinya bagaimana? Nanti kalau kerjanya justru membuat dirinya sakit bagaimana? Makanya ibadah karena bentuk syukur kepada Allah itu derajatnya lebih tinggi daripada hanya sekedar melakukan kewajiban, takut akan siksa neraka, dan hanya mengharap surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bisa dipahami ini jamaah Iwamit dengan hadis innamal a'malu binniyat ini. Bisa dipahami ya? Insyaallah bisa, Pak. Insyaallah. Jadi kalau ada orang di luaran sana bertanya kepada Anda, Bu, jenengan kilo, lunga ada teko Taiwan ning kono lo penak-penak golek duit kok sempat-sempate ngaji karo Iwamit on air. Jawab saja. Justru itu aku berterima kasih kepada Allah.
sudah disampaikan ke negeri Cina, melakukan utlubul ilma walau bisin. Di sana saya diberi gaji puluhan juta, diberikan kesehatan. Justru itu aku ikut ngaji karena aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas. Lah nek sing jawab ngono jan tau Mbah Ayu. Iya tenan kudunge kuning terang aling-aling kok. Fa'in kila mongko lamun den ucapake hal afdalul ibadah ma'al khaufi au ma'ar raja. Ketika ada sebuah pertanyaan, hal afdalu ana ta utawi kang paling utama iku al ibadah do ibadah ma'al khaufi sartane wedi siksa au ma'ar raja'i utawa ngarep-ngarep rahmati Allah. Kila den ucapake kala ngendika sapa Al-Ghazali, Imam Ghazali rahimahullahu taala, al-ibadah ma'ar raja' afdalu. Al-ibadah utawi ngibadah ma'ar raja'i sartane ngarep-ngarep rahmati Allah iku afdalu luwih utama. Ibadah yang mengharap rahmatnya Allah, ibadah yang mengharap kecintaan Allah kepada kita itu lebih utama daripada ibadah kita hanya takut neraka, takut siksane Allah. Sing luwih apik niku ngibadah niku ngarep-ngarep rahmati Allah krana syukur kuwi luwih apik. Dadi mlaku ki ikhlas ngono aja iki mlaku seneng ngono. Utawa hadir ning majelis taklim Iwamit on air iki ketika mencet HP iki hatinya berbunga-bunga. Lah piye wong jenenge ibadah krana syukur kok. Lek ndak teko iki hawane kangen ngono. Wah iki wayahe ngaji iki Arba'in Nawawi iki iki lara teko ngojan gawetun kaya getun lek pas apa jenenge gajian ora sida tuku klambi anyar ngono kae lho getune. Padha karo sing kudunge kuning lek pas gajian terus urung tuku klambi anyar online ngono lho getune. Wonge ya teko to sing ben sasi tuku klambi anyar sampai ora sedeng lemarine iki teko to wonge. Boten, Pak. Boten. Ngajeng kiambak, Bang. Ngajeng kiambak. Malah ngajeng kiambak. Boten ngaku. Boten. Boten apa? Dawa Imam Ghazali ala ibadatu ma'raja afdal. Beribadah kepada Allah beserta mengharap rahmat itu lebih utama. Lianna raja'a yurisul mahabbah wal khaufa yurisul qanut. Lianna raja'a karena temen suku ngarep-ngarep rahmati Allah. Iku yurisu nakaake apa raja al mahabbata ing demen ing cinta wal khaufa lan khauf wedi iku yurisu nakaake apa khauf al qanuta ing putus asa. Seseorang yang beribadah kepada Allah didasari dengan syukur, didasari dengan malu, didasari dengan sungkan. Lek ndak ngibadah ki aku sungkan ndak apa enak ambek pangeran. Mosok wis dikei ibadah, dikei sehat, dikei gajian, dikei kaya ngene mosok gak melok ngaji. Aku jan yo sungkan aku. Mosok aku ndak pengen ngarep-ngarep rahmati Allah. Ngarep-ngarep cintanya Allah kepada saya. Mosok ndak pengen. Nah, karena ibadah yang dilandasi dengan syukur, dilandasi dengan mengharap rahmat itu ujung-ujungnya nanti tumbuh kecintaan. Tetapi ibadah yang hanya didasari dengan takut neraka, takut siksa, ujung-ujungnya engkau putus asa. Oh, aku wis kewadung ngene. Lah 12 ne ae wis kadung elek kok ngaji opo. Oh, kemae bendina wis karuan wis kadung elek. Ora oleh ngono iku. Jamaah Iwamit on air yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah. Wa hadhil aksamu lan utawi iki bagian salah satu kang telu iku fil mukhlisina ing dalam pira-pira wong kang ikhlas kabeh. Wa lam lan warwa sapa sira anal ikhlas wa temen setuhune ikhlas iku qatu radu iku ta'ridu terkadang anyar teko lahu mare ikhlas apa al ujub. Yo kadang-kadang wong ki lek ikhlas rumangsa apik dhewe. Wah, berarti aku iki wong apik dhewe ngene.
Aku lho jamaah wong TKI TKW sak Taiwan iki sing gelem ngaji iki lho ya mek aku ngene iki. Berarti aku iki wong apik dhewe. Kadang sok-sok ya ngono barang kok di perasaan ngono kok kadang. Lho tenanan niku. Ya termasuk sing ngomong barang karo sing ngrungokne padha. Faman mongko utawi sapane wong iku ajaba gumun sapa man bi amalihi kelawan amaliman hubito mongko den lebur apa amaluhu ganjaran amaliman. Senajan awak dewi niku karo Allah sudah diberikan hidayah untuk melakukan ibadah karena syukur, karena rojak, tapi yo ojo rumangsa sing paling apik. Ngono lho. Walaupun kita itu sudah dipilih, walaupun Anda sudah terpilih menjadi hamba Allah yang masih memikirkan kewajiban-kewajiban walaupun ada di bumi Formosa, Anda berada di buminya orang kafir, di negaranya orang kafir, tapi masih menjalankan ibadah sholat, masih memikirkan ngaji, masih hadir di majelis taklim, tapi jangan merasa yang paling baik sendiri. Engko lek rumangsa sing paling apik, akhirnya terus ujub. Lek ujub terus malih gumedhe. Wakadzalika mongko krana mengkono-mengkono rumangsa sing paling apik, man utawi sapane wong istakbaro kang rumangsa gumedhe paling apik sapa man, kubita mongko den lebur apa amaluhu ganjaran amale. Dadekne awake dhewe justru malah rugi. Sebaik apapun kita dan sesyukur apapun kita, jangan pernah menjadikan kita jadi sombong. Jadi anak yang baik hati, tidak sombong dan rajin menabung. Seperti itu. Al-halu utawi tingkah asani kang kaping pindho. Al-halu utawi tingkah asani kang kaping pindho iku ayaf alayanto nglakoni sapa man dalika ing mengkono-mengkono amal litolabid dunya krana golek dunya wal akhirati lan akhirat jami'ihima kalih sekabehane dunya akhirat. Padahapa mongko bicara sapa ba'du ahli ilmi sebagiane ahli ilmu ila anna amalihi temen setuhune amalahu temen setuhu ila anna amalahu maring temen setuhune amaliman iku mardudun kang den tulak. Sebagian ulama mengatakan seseorang yang beribadah karena untuk mencari dunia dan akhirat, maka amalnya ditolak. Sebagian ulama. Wastadalalan amrih dalil sapa ba'du ulama bi qaulihi klan pengendikane Kanjeng Nabi fil khabari ing dalam hadis Ar-Rabbani kang bangsa pangeran. Ya kulo ngendika sapa Allah Gusti Allah ana aghna syuraka. Ana utawi ingsun iku aghna ora butuh asyuraka ing pira-pira sekutonan. Aku tidak butuh seseorang yang bareng-bareng denganku. Tidak butuh dengan seorang yang sepadan denganku. Ini firman-Nya Allah. Faman amila amalan istaraka fihi ghairi fa ana bariun minhu. Faman mongko utawi sapane wong iku amilang nglakoni ibadah sapa man amalan ing ibadah istaraka kang nyengkutake madak-madakne sapa man fi dalam amal ghairi ing liyane ingsun fa ana mongko utawi ingsun iku bariun kang lebaran minhu saking man. Allah berfirman dalam hadis qudsi, aku paling tidak butuh sekutu. Barang siapa yang melakukan amal dan aku masih disama-samakan dengan selainku, maka aku terbebas darinya. Aku tidak ikut campur. Wa ila hadalan maring iki pengendikane Allah dahaban bicara sapa Al-Haris Al-Mahasibi, Syekh Haris Al-Mahasibi fi kitab riayah. Faqala mongko ngendika sapa Syekh Haris Al-Mahasibi, al-ikhlasu utawi ikhlas iku turiduhu ngarepake sapa sira ing Allah bitaatihi kelawan taat Allah. Wala turidu lan ora ngarepake sapa sira siwahu ing liyane Allah. Menurut Syekh Haris Al-Mahasibi yang dimaksud dengan ikhlas adalah ketika kita melakukan ibadah hanya mengharapkan taat kepada Allah, tidak mengharapkan apapun baik surga atau kenikmatan apapun. Wa riya utawi riya iku nawani ana rong perkara. Sedangkan riya
Riya itu beribadah bukan karena Allah. Itu terjadi dibagi menjadi dua macam. Ahaduhuma utawi salah sijine nawani iku la yuridu ora ngarepake sapa man bitaatihi kelawan taat Allah ilan nasa maring menungso, angin menungso. Riya yang pertama ketika seseorang beribadah untuk Allah tapi niatnya untuk manusia. Contoh, ada orang sholatnya hanya karena ingin dipuji-puji manusia. Berarti melakukan ibadah yang aslinya untuk Allah, tapi tujuan dia untuk manusia. Dia membangun masjid, tujuannya agar dikenang oleh manusia. Tujuan dia ibadah untuk Allah, tapi niatnya hanya untuk pujian manusia. Ini riya yang pertama seperti itu. Wasani utawi kambing pindho iku ayurita yen to ngarepake sapa man anasa ing menungso Rabbana silan pangerane menungso. Wakilah huma utawi karo-karone iku mukhitun kang lebur lil amali mari amal. Kedua-duanya sama-sama menghapuskan pahalanya amal. Wa naqala lan nukil hadal qaula ing iki qaul sapa Al-Hafidz Abu Nuaim bi haliyah ing dalam kitab haliyahan ba'di salafi saking sebagiannya ulama salaf. Mustadalalan amrih dalil sapa ba'dhum sebagiannya ulama ala zalika ing matase mengkono-mengkono amal kang den tolak haidun halimali bi qaulihi lan pengendikane Allah taala. Al-Jabbarul Mutakabbiru subhanahu amma yusyrikun. Allah itu maha suci dari apapun yang disekutukan dengan Allah. Fama annahu takabbaru 'aniz zaujati wal waladi wasyarik. Maka Allah itu tidak butuh pasangan, tidak butuh anak, tidak butuh pepadan. Takabbaru moho agung sapa Allah. Ayak balayan ton nrimo sapa Allah amalan ing amal usrika kang den sekutokake sapa Allah fi ing dalam amal. Bahwa mongko utawi Allah iku kabaro iku akbaru moho agung. Bahwa mongko utawi Allah iku akbaru moho agung. Wa kabirun lan tegese agung wa mutakabbirun lan tegese ngrasa agung. Sing oleh ngrasa gedhe iki mek Allah tok. Liyane gak oleh. Wa qala lan ngendika sapa As-Samarqandi Syekh Samarqandi rahimahullahu taala. Ma utawi barang-barang fa'alahu kang nglakoni sapa man ing malillahi krana Allah kubila mongko den trima apa man. Beliau Syekh Samarqandi berkata, ikhlas itu apa sih? Perbuatan yang karena Allah maka diterima. Wa ma fa'alahu min ajli nas rudda. Dan setiap perkara yang dilakukan karena untuk mencari perhatian manusia maka tertolak. Setiap amal ibadah yang dilakukan karena Allah maka diterima, dan setiap amal perbuatan yang dilakukan karena untuk mencari perhatian manusia maka tertolak. Famithalu zalika mongko utawi contone mengkono-mengkono ma fa'alahu apa sing dilakoni contohnya apa? Iku man wong salat kang salat sapa man az-zuhra ing salat zuhur masalan umpamane wa qasada lan nejo sapa man ada ama ing nekani barang farado kang mertuake ing mas sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase man walakinnahu lan tetapi man iku tawala dawa-dawaake sapa man arkana ing rukune salat zuhur wa qiraati halan maca macane salat zuhur wa hasunalan bagus apa bagusi sapa man hayatuha ing pertingkahe salat zuhur min ajli nasi krana arai menungso. Contohnya begini. Ada orang menjalankan sholat duhur umpamanya, tetapi orang yang melakukan sholat duhur ini kan aslinya menjalankan perintahnya Allah. Sholat duhur ini kan wajib menjalankan perintahnya Allah. Tapi dibalik menjalankan perintahnya Allah ini, orang itu melama-lamakan sholatnya, memperpanjang bacaan suratnya, memperbaiki kualitas sholatnya, tapi hanya untuk manusia. Maksudnya apa? Hanya untuk biar dipuji oleh manusia. Wah, kalau lek sholat, lek ngimami surate dawa, wacane apik. Tujuane iki mek ben digunggung ngoten niku. Ben celuk kayak wong alim, ben celuk Gus, ben celuk kiai, ben celuk ustad. Wah,
kae lo jan Gus kayak Gus kondang kae. Wah, oleh ngaji ngono bae yo. Kau tuh lungguh ning kursi dawur kae. Ngajine berdakwah itu adalah perintah Allah, tapi harus duduk di kursi yang gaya karena untuk mencari perhatian manusia. Nah ini bahaya ini. Ini sesuatu yang bahaya seperti ini. Fa aslu sholati mongko utawi asline salat iku makbulun kang den trima. Lek salat iki asline den trima, tapi wama utawi perkara tawalahu kang dawaake sapa man ing ma wa hasanahu lan bagusi sapa man ing ma bin ajlina sikrono arae pengin golek gunggungane menungso, pujiane menungso iku fa ghairu makbulin mongko ora ditampa. Di anahu krono temen setuhune man iku kosoda nejo sapa man bi kelawan dawak-dawakake salat ana saing menungso. Salate suwi-suwi le maca dawa apik kuwi mung ndak oleh ganjaran belas. Krono apa? Krono tujuane mik golek gunggungane menungso golek pujiane menungso. Jamaah Imam Taher yang selalu mendapatkan hidayah dan berkah dari Allah. Membahas tentang niat itu sulit sekali. Jadi begini, kalau ada orang sholat duhur, tetapi sholat duhurnya dibarengi, sholat duhurnya dia melakukan karena melaksanakan kewajiban perintahnya Allah. Tapi di dalam sholat duhur itu, sholatnya dilama-lamain, ben ketok suwi, ben konco-koncone iki lek nyawang ketoke kaya wong alim, kaya wong kusuk. Nah, salat duhurnya diterima. Tapi lamanya dia membaca surat, lamanya dia memperbaiki salat itu tidak diterima. Bukan salatnya tidak diterima loh ya, jangan sampai salah. Salat duhurnya diterima, tapi lamanya dia salat, ininya itunya yang karena untuk mencari perhatian itu tidak diterima. Berbeda dengan orang yang sholat duhur dengan niat awal tujuannya karena manusia. Contoh, dia sebenarnya tidak pernah sholat, jarang sholat, tetapi gara-gara bertamu akhirnya dia malu ikut sholat. Nah, berarti sholatnya bukan untuk Allah, sholatnya memang untuk manusia. Kalau seperti itu langsung tidak diterima sholatnya. Tapi rata-rata orang tidak seperti itu. Orang melakukan sholat karena memang kewajiban. Tapi sesekali kadang ada hal-hal yang membuat orang itu tumbuh riya. Apa itu riya? Pengen dipuji. Beribadah bukan karena Allah. Sholatnya wajib. Tetapi kadang dia memperindah suaranya bukan untuk Allah, tapi memperindah suaranya, memperindah bacaannya karena biar diomongin itu loh suaranya bagus, saat itu loh hafal Quran, hafalannya banyak biar dipuji kayak gitu. Maka itunya tidak dapat apa-apa, dapatnya cuma capek. Jamaah Imam on Air, saudara-saudariku tercinta dimanapun Anda berada. Nah, pagi hari ini kita membahas tentang pentingnya niat. Dan jangan terkecoh. Setiap perbuatan bisa niat baik dan niat buruknya bisa diketahui dari perbuatannya. Tidak ada perbuatan buruk yang bisa diniati baik, tidak ada. Tidak akan pernah baju menjadi bersih, menjadi suci jika dicuci dengan air kencing. Tidak akan pernah bisa. Begitu pula perbuatan. Ketika seseorang melakukan perbuatan maksiat tapi dia ngomong demi untuk kebaikan, tidak akan pernah bisa. Setiap kemaksiatan berarti niatnya sudah buruk. Aku judi ngene iki demi aku ben iso bangun masjid, tidak bisa. Tidak ada masjid yang dibangun dengan perjudian, hasil dari judi terus mendapatkan pahala jariah, tidak akan pernah bisa. Walaupun menjadi masjid sekali. Jamaah Imam on Air, saudara-saudariku seiman seislam rahimakumullah.
Nah, dari kajian pagi hari ini sedikit banyak perlu kita evaluasi diri kita masing-masing. Ketika kita melakukan ibadah apapun, usahakan ibadah itu karena bentuk rasa syukur kita kepada Allah, berterima kasih, malu kepada Allah kalau kita tidak beribadah. Kita sudah diberikan kesehatan, diberikan materi, diberikan gajian, diberikan orang-orang tercinta, tapi kalau tidak melakukan ibadah, apa tidak malu kepada Allah? Nah, itu saja yang bisa saya sampaikan pagi hari ini. Semoga seluruh jamaah, keluarga, dan orang-orang tercinta senantiasa dilimpahkan rahmat dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di lain waktu. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.